Buenos días, chicos y chicas. Hoy os voy a explicar un apartado de la unidad 6 de Ciencias de la Naturaleza que se titula El esqueleto es una estructura. ¿Por qué el esqueleto es una estructura? Pues el esqueleto constituye la estructura del cuerpo humano. Nos permite mantenernos erguidos y en equilibrio. Y en combinación con los músculos, realiza una multitud de funciones sirviéndose de palancas como las que ya hemos estudiado. En el cuerpo humano existen numerosas palancas, casi todas de tercera clase. Gracias a ellas podemos realizar la mayoría de las acciones. Palancas de primera clase. Un ejemplo de palancas de primera clase está en la cabeza. El punto de apoyo es la unión de la columna vertebral con el cráneo. Los músculos del cuello y de la espalda son los que compensan el peso de la cabeza. Aquí tenéis donde se hace la fuerza y aquí donde está la resistencia o carga. Palancas de segunda clase. Un ejemplo de palanca de segunda clase está en el pie. El punto de apoyo es la unión de esta almohadilla que está junto a los dedos del pie y los gemelos son los músculos encargados de tirar para levantar el peso del cuerpo. Por lo tanto, aquí está la fuerza y aquí está la resistencia o la carga. Palancas de tercera clase. Un ejemplo de palanca de tercera clase está en el codo. El punto de apoyo es el codo. Los bíceps son los músculos que levantan la carga del extremo del brazo. Aquí está la fuerza y aquí está la carga o resistencia. Vamos a hacer un pequeño resumen. Los huesos y los músculos forman la estructura del cuerpo humano. Está formado por numerosas palancas. La mayoría de ellas son de tercera clase. Gracias a todos. Espero que lo hayáis entendido.